Salve a tutti ragazzi e benvenuto nel nuovo gameplay di Doran Red Come vedete oggi siamo con Agarillo Ma giocheremo in modo diverso dal solito Ovvero ogni volta che verrò mangiato Cambierò l'effetto della webcam Metterò tipo rotazione o... Non mi ricordo un cazzo, lasciate stare Però avete capito più o meno O almeno spero Ogni volta che morirò cambierò anche personalità della persona E cambierò la faccia della persona Poi vedrete come Prima o poi capirete Ora inizieremo con me stesso, giustamente Come ci chiameremo? Già ho deciso il nome Dio cane Perfetto, Dio cane va bene Allora Non mi ricordo come cazzo si faceva Ok, sì Ok, ok, ora mi ricordo bene Bene, ora iniziamo a mangiare le palline di cacca Che troveremo C'è uno che ci rompe il cazzo Solo che non mi ricordo Ok, allora Lasciando stare queste cose Dio Correi! Già sono morto Vaffanculo! Ok, inizieremo con il primo effetto Ciao a tutto, sono Ferdinando E oggi giochiamo con Agarillo Come vedete Mi chiamerò senza naso Perché io il naso l'ho perso Non so manco io come Ma tralasciando ciò Andiamo avanti E giochiamo Perché Il mio naso... Bene, come vedete Oggi siamo su Agarillo Un bel gioco divertente Come vedete Ci giocano molte persone Molti youtuber famosi E io Anche io sono famoso E mi piace giocare a questo gioco Ora cerchiamo di mangiare Le persone non mi vogliono bene Vogliono mangiarmi E io non voglio essere mangiato Perché se mi mangiano Metto a piangere E diventeremo grandi Come tante persone Che stanno giocando A questo gioco famoso Ora tipo Mangerò questo Che sta dormendo Ora c'è Nike Che mi vuole mangiare Ma io devo scappare Dalle sue grinfie Oddio Ho mangiato qualcun altro Mangiamo C'è anche la terra gigante Oh mio dio Oh mio dio Ho visto qualcuno Diventare enorme Siamo proprio sfigati In questa partita Dai possiamo diventare enormi Possiamo Ecco Un altro che si farà mangiare Da me Ah C'è Pony Ci mangia tutti Ma non possiamo farci mangiare Da Pony Mio dio Questo è enorme Quando ho un ancazzo Bene ragazzi Come vedete Stiamo riuscendo a mangiare Quasi tutte le palline Ma in questo momento Possiamo essere attaccati Da qualsiasi essere vivente Che vive su questa terra Tipo c'è un unicorno Che mi segue E vuole rompermi il culo Come ha già rotto il naso C'è Barbaro C'è troppa gente E questa parte È meglio scappare via C'è tipo WTF Uguale Team No W uguale team Cosa cazzo di senso Ha questa parola E sono un gaming pro E posso capire più cose Di queste persone stupide Però ora che ci penso Dovrei chiamarmi Voldemort Visto che Anche lui Non ha il naso come me E siamo tristi insieme Infatti credo Quando Cercavano un attore Senza naso Bastardi Che hanno messo Un pezzetto Lì dentro Ci hanno fatto schiattare Allora Tornando a noi Poi il mio naso E non è finto Cioè non ce l'ho per finta Lui invece si ce l'ha per finta No non mi mangiate No rovinatemi i sogni Allora Dobbiamo cercare di essere Dobbiamo essere furbi Dobbiamo mangiarci Quelli piccolini bastardi Che corrono avanti e indietro Perché sono bastardi Tutti sono bastardi in questo mondo Tutti sono crudelli con me Semplicemente perché Io non ho il naso E Ah C'abbiamo uno grosso dietro Oh mio dio Siamo circondati ragazzi Oh mio dio Dobbiamo stare calmi Tagliamo di qui Ok Cerchiamo di unirci C'è Dai Lasciamo farci Oh mio dio Dove vado Baffa Figli di puttata Bene ragazzi L'episodio finisce qui Ci vediamo nel prossimo Ora Arriverà un altro tizio A fare gameplay Ciao a tutti Ciao a tutti ragazzi Sono Passato anche io in questo canale Sono Grasso minchia Mi hanno detto di dire Salve a tutti ragazzi Ma sinceramente Mi fa schifo Quindi Bella a tutti ragazzi Sono Grasso minchia Passate sul mio canale Grasso minchia 99 Passate lì Perché Sul mio canale Sono cose più divertenti Questo canale è scemo Cioè mi fanno giocare Guardate questo gioco di merda C'è la grafica proprio di merda Ma vi rendete Conto Passate su Grasso minchia Ve lo consiglio Anche se è scritto 99 Ma sono del 2003 Scusate ragazzi Ma Mio fratello Gli ha detto Metti 99 Cioè 2003 Però lui ha detto C'è esisteva quel nickname Mi sono dovuto chiamare Grasso minchia 99 Però va bene Io mi diverto sempre A giocare qui I miei amici Me lo consigliano Sempre Ho già mangiato Un caglione Comunque Passate la a tutti ragazzi Passate sul mio canale C'è GTA Bellissima grafica Non questi giochi di merda Quindi passate lì Andiamo Grasso minchia Noi possiamo farcela Dai Comunque A scuola Mi chiamano Grasso minchia Mi sembra divertente Come nome Comunque Vedete Sono Un po' Cicciottello di faccia Però va bene Non fa niente A me piace Questo nome Quindi ho deciso Di chiamarmi anche su youtube Grasso minchia Passate sul mio canale Bella a tutti ragazzi Passate sul mio canale Sto giocando a questo gioco Perché mi hanno costretto A pensare di questo canale Di giocare a questo gioco Che è fantastico E ci sto provando A grafica Eccesso Eccesso di grafica Fa schifo Dalla merda E come vedete Il resto Sembra Carino Ma fa schifo Comunque Venite sul mio canale C'è GTA Ragazzi Ma guardate Questo gioco è di merda Aspetta sul mio canale Perché è divertente Come vedete Ragazzi Stiamo iniziando a mangiare Tutti questi bastardi Anche se non dovrei dire parole Perché se no mamma Mi sgrida Però va bene Sono a casa Di un'altra persona Quindi Non vi preoccupate I miei genitori Non mi sentono Sono anche loro Coglioni Spero che non vedrò mai Questo video Allora ragazzi Sono Grasso Gamer Grasso Gamer Sembra un nome carino Per il mio prossimo canale Che farò Io già ho due canali Uno si chiama Grasso Minchia 99 E l'altro Grasso Grasso Cicciottello Bastardo Sono i miei canali C'ho tanti video C'ho un canale 100 iscritti E l'altro 22 Sono famosissimo Mi seguono tutti Noi stiamo cercando Di mangiare Bella a tutti ragazzi Mi intendo Devo dirlo Perché se no Non sono a me stesso Bella a tutti Ragazzi C'è turcai Che cazzo è turcai È cibo Non lo so Sembra un Una luna Cioè È cibo credo Cibo lunese Che cazzo è Non lo so ragazzi Però va bene Allora passiamo avanti C'è un altro Piccolino Però è scappato Non so perché Ha paura di me Perché io sono ciccia Sono grazie Minca E sono parte Sono mattissima Bella a tutti ragazzi Rida sul mio canale Però devo dire Questo gioco Mi sta un po' Interessando Allora mangiamo Biuxi Che cazzo è What the Ah ci sono tanta gente grande Dobbiamo stare attenti Ci mangiano questi bastardi Però va bene Dobbiamo stare tranquilli Questo che cazzo è Senza nome Dobbiamo stare attenti Perché dobbiamo mangiare Tutte queste palline di merda Ah c'è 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 qualcuno Che è grosso Quanto Un grasso minchia Come me Ehi Cicciottello come me Ah Bella a tutti ragazzi Dove mangiare gli altri bastardi Dove mangiarli tutti Allora Bastardelli Ungari Ma che cazzo è un gari Non capisco E poi sembra Tipo il gelato Fragola Limone E menta Non è un gelato Dobbiamo provarlo Ogni tanto ragazzi Bella a tutti ragazzi Ah Allora Ma sono tutti i bimbi minchia Questi che non sanno giocare Che sono bravo Ah Ah Guarda questo Ma non mangio Ma non mangio Ah ho mangiato Ah Grasso minchia È diventato grassotto Ah Dovevo stare attenti ragazzi Però Perché se no ci mangiano gli altri E siamo nei guai Ah Un po' sonno ragazzi Perché Oggi sono Le tre del pomeriggio Vado a fare sempre Il sonnellino Dei cricettini Grasso minchia Passato sul mio canale ragazzi Bella a tutti Ah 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 c'è facebook Ah Ah chi non lo conosce facebook Poi c'è usa Ma che cazzo è usa C'è facebook lo conosco Ma che cazzo è turchei E usa Cioè io queste cose non le conosco Ah proprio per bimbo minchia Ah questo ci vuole mangiare Sa luna di merda Forse turche vuol dire luna in qualche altra lingua Boh non lo so Minchia è succe Sta laggando il gioco Nooo Che ora funziona il gioco Gioco di merda Io te lo dico il gioco di merda Lagga tutto E' pieno di lag E' bug Ma che senso ha sto gioco Passate sul mio canale E' bello a tutti ragazzi Doge Ma che cazzo vuol dire Doge Ma io Stai sentendo Nelle capisce Cioè non conoscono Grasso minchia E conoscono Ste cacate Vanno l'immagine personalizzata E queste stronzate E non la fanno Per grasso minchia Ma vi rendete conto Allora Bello a tutti ragazzi Abbiamo stare attenti Dobbiamo mangiare altre persone Però il fatto che Mangiare gli altri Mi sembra un po' Crudele Cioè Marco Iazzo Marco Iazzo Oh mio dio Marco bastardo Mi stai inseguendo Marco Iazzo Marco Iazzo Non mi mangiare Marco Iazzo Marco Iazzo Bastardo Bastardo Non mi mangiare Oh mi mangiare Ho mangiato io Ho mangiato io Toglio di puttana Buoni bastardo Di un Di un Gesù Sono circondato Ho fatto una caccata Oddio Grazie a minchia È morto C'è la luna C'è il chic Che cazzo Sono questi qui Non mi mangiare Non mi mangiare Da mamma Vabbè ragazzi I video finiscono qui Ci vediamo nel prossimo episodio Non so se ci sarò ancora